Ia, malo le soifua, faatalofa atu i lau Afioga i le Tausala vaeane le Suafa faapea foi le Susuga ia Tavai. Malo le soifua, malo le soifua le uluai alii o aiga. Malo le soifua maua Galumalemana. Ia, faatalofa atu foi ia, ia, ia te oulua Tavai, faapena foi ia le tausala o le tatou polokalame o le lenei taeao. Ia, faatalofa atu i inei ia i Tuanaimato, ia o lo o faagasolo ai foi ia galuega a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Malo faafetai le tautua mai i le tatou galuega i le atunuu a Galumalemana ma Luluai o upu o le atunuu e tele aso ae le lau aso ou te iloa o lenei foi aso. Ia o le aso o lea o le a alo le atunuu i lana faiga filifiliga ia mo le filifiliga filifiliina o Taitai o le atunuu ia aua le Palemene a Samoa mo le isi 5 tausaga o lumanai. Aemaise lava tapu o le a le tulaga o i ai se vaaiga i Samoa i lenei vaega o le taeao faamolemole. Faafetai Tavai. Ia, ou te iloa o maua uma ma le uluai lea na tau fai usu mai i inei i Tuanaimato i le fale taalo lenei o le Multi-Purpose Gym. Ia, aua foi a tatou fesootaiga atu i lenei taeao e tusa ai foi o le polokalame masani. Ae i le agai mai i le taulaga i Apia agai mai i Tuanaimato, ia, matua fifilemu lava le atunuu. Pisi lava taavale i le auala ona o le toatele o e o lo o agai i a latou fuafuaga masani, ia aemaise foi e o lo o tapena e agai i fale palota, ia, mo le faatinoina o le latou faiga filifiliga. O lea foi e maua mai lipoti mai Salafai Luluai i nisi foi o auala o faasalalauga i le tatou atunuu, o lo o faapena foi ona filemu le tatou motu tele i Salafai. Malo, malo, malo. Faafetai. O le aso malolo Samoa nei, o le sao lea Galumalemana ma Leuluai? Ia, ou te iloa ananafi lea sa aso malolo ai Leuluai. Lele lava. Ia, ma le aso. Ia, ou te iloa foi, ia, a i ai ni kamupani ma ni pisinisi o la e faafaigaluega tagata e pei o faleoloa, ia o le tulafono a matou i inei, ou te iloa foi e tutusa ma outou i ina i Niu Sila, a faafaigaluega tagata, ia totogi ia faamanuiaga e tatau ona totogi ai pe a faigaluega i le aso malolo. O lona uiga, a e faigaluega ananafi po o le aso, e lua au aso e maua. O le a tapo le mea. Amuia outou. Galumalemana ma le uluai aemaise a taatoa o le a le taimi e tatala ai fale palota, o le a le umi e tatala ai ma le taimi e tapuni ai. Ia o le a foi se ata faataitai o se taimi e mafai ona tatou tilotilo ai, o le a mafai ona maua ai tatou faaiuga foi o lenei aso faamolemole, faiga palota. Ia, tusa ai ma lea vaega a Tavai, ia o lea ua faapena ona amata ona tatala a tatou fale palota. Pei ona faatulagaina e le Ofisa o Komisi o Faiga Palota o le itula e 8 e tatala aloaia ai fale palota, ia aua lava le agai atu o sui o le tatou atunuu, ia e faatino a latou foi ekisi ia po o palota, po o ai lava le sui o lo o o le a latou filifilia. Ia agai atu, ia ua o le itula e 3 i le aoauli nei, ia o le a faapena ona tapunia aloaia ai loa ia fale palota, ia ae agai loa ia i latou fai palota ma sui o le Malo ua faapena ona agai e faatino le galuega, ia e ao uma mai a tatou pusa, ia e agai mai lava i inei i le multi-purpose gym e pei ona fai ma o le centre lea, ia e agai mai ai ia tulaga ina ia fai faatulaga ia ma nisi o vaega, ia aua lava le iloa ia o ai o le a faapena ona filifilia i itumalo taitasi e pei ona faapena ona fai ai faiga filifiliga o le aso a Tavai. Malo, malo, faafetai. Galumalemana sa tatou talanoa i le amataga o le vaiaso. O le a le vave o lea o le a taunuu mai ai ia pusa palota ia mai le motu tele i Salafai faapena foi ia isi vaega pei ona i ai Apoli Matai, ia ma nuu i tua foi lele ia vave ona taunuu atu i ina le nofoaga autu. Ou te iloa Tavai o le tulaga ia i le taunuuga o faiga filifiliga i itumalo e 20 i le tatou motu tele i Salafai e vave ona taunuu mai, faaaoga ai auala o fesootaiga faaonaponei. Ae o pusa palota, ia o lea e i ai le fuafuaga faapea e tapuni fale palota i le 3. Ou te iloa la e i ai le vaa foi lenei o le tatou Malo lea e fealuai i le va o Mulifanua ma Salelologa. O le vaa lena e aumai uma ai pusa palota, ia e masani lava e pei o le palota lea o le 2021 sa tatou i ai i inei, taunuu mai le vaa ua pogisa le afiafi, ia le iloa po o le a le taimi, ia aua e fuafua foi i le tau. Ae o le taimi lava e taunuu mai ai le vaa i Mulifanua mai Savaii, ia ona momoli uma mai lea o pusa palota i inei Tuanaimato i le Multi-Purpose Gym, ia ma teu malu lelei ai seia oo i le taimi e fai ai le faitauga aloaia. Malo, malo faafetai. Le galuega a lau tusitala pei foi o lau Afioga Galumalemana faapena le uluai ma le tele o lau tusitala. O le a le lalata o le tou galuega agai i o i le nofoaga o lea o le a maua mai a results ma tuu i luga o le laupepa pei ona masani ai foi faiga palota tausaga ua mavae. O i nei le uluai, o lea foi e silasila mai le atunuu i nei le nei le fale taalo nei o le Multi-Purpose Gym i Tuanaimato lea e faamautu i ai galuega a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ia ou te iloa po o se taimi o le afiafi ta o le 4 ua amata ona maua ia taunuuga foi o faiga filifiliga i itumalo ma faapena ona tuu i luga o le laupapa ia ma silasila mai foi le tatou atunuu. Ou te matau atu foi i fesootaiga o auala faaonaponei lea e i ai ia fesootaiga a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ia o i ina le isi auala o fesootaiga e mafai ona vave maua ai ia le taunuuga o le faiga filifiliga ma o le a mafai foi e le tatou ofisa i Aukilani ona latou molimauina le tulaga lena, ia ma maua foi outou i lena taimi le tulaga i le taunuuga o le faiga filifiliga. Pe afai te i ua alu alu pe le maa o le matou masini, tatou le maua se fesootaiga, a o la e alu atu lava le fesootaiga a le Ofisa o Faiga Palota. Manaia. Ou te iloa o le system lea o le a vave ona maua ia i le iuga o le faiga palota i lenei foi aso Galumalemana pei ona saunoa. O le tulaga tonu lava lena Tavai, o le tulaga lena, ia faafetai foi o lea ua maua ia fesootaiga televave faaonaponei e maua ai fesootaiga. Ae fua la i le palota i le 2021, lea sa tatou i ai nei, ia na manaia lava le afiafi foi lea po o tea i le 4, 5, a. Ae te i ua faasolosolo atu i le ta o le 7 ma le 8 ma le 9 i le po, ua tuai ona oo mai ia taunuuga o faaiuga foi o fale palota ma tuu i luga o le laupapa. Lea sa fai si tuai ai ona e faapea sa faaletonu fesootaiga foi televave. Malo faafetai, o lea sa talanoa nei le tatou polokalame nei Aukilani, vaavaai atu i faamaumauga, manaia le tau mo le agai o le atunuu i le faatinoina o latou palota. Ae a, o le a le lua silasila atu i fafo ma le tulaga o i ai le tau lenei taeao? Uluai o le a sau silasila, manaia le la. O le matua manaia o le la o lo o sulu malosi mai fafo. Ia, ae pau lava o le tulaga o le aveai foi lava ia o le faaeteete, aua o le mea lea e tupu nei, e le fai lava ma to mai nai uaga ia i nisi o taimi o le aso. Ia, o le tulaga la lena, e le mailoa lava pe o le a la la, ia ae toe oso mai foi la nai timuga i se taimi o le aso. Ia, ae pau la lena o se vaega ia e tuualalo ai foi ia i latou o lo o feoai ia ma le au vaega o lo o agai i palota, fale palota, ia e faaeteete lava i luga o auala tetele, aua a oo ona to mai timuga, ia fai lava sina mamafa alii Tavai. O le isi vaega lena Tavai ma le tausala, ua lua silasila mai ma maimoa mai foi le tatou atunuu, ua le atoa le matou vaega e toatolu, ua le lava mai le afioga ia Lilomaiava. O lea na ou faalogo gaua i le gamu ananafi, a o le gamu la o le dengue fever. O lea la ua le oo mai i le taeao nei, o la e tau faamalosi lona dengue fever, ia ona malaga mai lea i le afiafi a nanei. Masalo toeitiiti taunuu atu Lilomaiava ma se lua vaisalo e fai ai le tou malua i le taeao. Galumalemana, o le isi vaega na maua i le polokalame o le malupuipuia o faiga palota i lalo o vaaiga malu o le Malo. A ou te iloa pe ova ma le 500 ia malu o le Malo lea na maua i tatou lipoti. Aumai se tulaga o i ai foi lea vaega faamolemole. Ia, 500 ma ona tupu leoleo lea e manaomia i le galuega foi o le vaaia o le puipuiga, o le saogalemu, ia, ma le lautele lava foi o le tatou atunuu a o faagasolo lana faiga filifiliga i le aso. Ou te iloa foi faapena foi i le galuega a leoleo i le tatou motu tele i Salafai, aua e i ai foi leoleo ia e galulue i le vaaiga o le tatou fale palota, ia ma le vaavaai lelei o pusa palota ne i te i ua satia. Malo faafetai mo le tatou fesootaiga i lenei taeao. Ou te iloa o le a tele taimi e fesootai ai foi le tatou aufaigaluega ma le tautua mai a lau Afioga Galumalemana faapena foi le uluai alii ia faapena foi ia Lilomaiava. Ia, ae avatu, e i ai se isi vaega taua e te lua fia saunoa e faauma ai le tatou polokalame i lenei taeao. O a mai le dengue fever? Te ua aafia age ma lualuaiga Galumalemana. Ia, o lea e mafai ma apoapoai a le uluai alii. Ia fealuai lava ma le kulimi foi lele e oo ai lona tino momosi, ia aua ne i tu ai se namu. O makou ia i nei i Samunda, ia ua masani lava le ua le gamu. E dengue fever i le taeao, ae malosi le ua. Ae o le tulaga i le faamai, ia pei lava foi ona faafofoga i lipoti mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o lea ua oo atu i le 10,000 ma ona tupu. Toeitiiti lava 11,000. Le aofaiga atoa o tagata talu mai Ianuari ua maua e le faamai. A o lea e matau atu 14% lea ua faaitiitia ai tagata e maua i le gasegase. Ia atonu e se tulaga lelei aua o lea foi e tapena fanau mo le toe ae o aoga i le Aso Gafua o le vaiaso fou. Malo, malo faafetai. Ese mai le palota Galumalemana ma Leuluai o lea e maua e i ai tupe mama foi lea le Samoa Airways lea ua maua foi i lenei vaitaimi o le tausaga. Ia, atonu o se tasi lea o galuega sa feagai ma le faigamalo sa tu nei i le foe. E pei ona latou folafola foi, e le toe aumaia le vaalele foi lea sa i ai, ae se i tau totogi aitalafu. Ia, lea ua aumai i le faamaumauga lata mai i le 80 miliona o aitalafu o le tatou kamupani vaalele sa i ai, lea ua maea ona totogi le 70 miliona, o lea la e totoe nei le 10 miliona. A o le 12 masina lea na faaiuina ia Iuni, o lea na maua ai polofiti a le kamupani vaalele e 11 miliona. Mai le 11 miliona na o polofiti, o le miliona o le dividend na po o le sao o le kamupani vaalele lea ua maea tuuina atu i le Malo, ia mo galuega fai masani a le Malo i atinae ma fuafuaga faapena. Ae ou te iloa o le faalauiloa mai o le tulaga lelei i tupe maua a le tatou kamupani vaalele, ia o se itu lelei lea i le agai atu i le lumanai. Ia ma le fuafuaga a se isi Malo o le a filifilia, e toe faagaioi le tatou kamupani vaalele i le tulaga e aumai o se vaalele lapoa e faia tatou malaga agai atu i Niu Sila ma Ausetalia. Malo, malo faafetai. Lelei, ae tatou te le i faatofa lenei taeao, le taualuga o lau tautua mo le atunuu pe a ta le valu i a tatou tala mai Samoa, Galumalemana, o a le vaega na oe tapena ia aua foi le faafofoga a Samoa. Ia, o tala o le palota Tavai. O lea sa avatu i ina i le lua laulau e te lua fofoga maia tatou i le tala o lenei aso ona o lea e fai atu le ma sauliga i inei Tuanaimato. Faamalulu atu ai. O lena ua tea atu i ina i le tou aiga ia le vaega lena. Ae se i tatou feiloai foi i le Aso Faraile o le vaiaso fou, tatou toe foi i tulaga masani. Malo, faafetai tele mo le tautua mai i le tatou galuega i lenei taeao. O le a tatou fesootai atili pea. Ia, a tausami si lua vaisalo i lenei taeao, manatua ifo matou faamolemole. Ia, lelei, ou te iloa foi le uluai, o lea e te malaga mai nei i Samoa, e te tofu atu foi i le vaisalo ma le kokoesi, e tutusa foi ma vaisalo ma kokoesi lea i Niu Sila. Pau lona eseesega o le o le popo a. Yes. Aua o Niu Sila lea e tele na faaaoga le coconut cream ma le coconut milk. Ia, e eseese lava ma le popo le le fresh coconut a. O lena la tamai ua e faafofoga mai a Leuluai. Ia, ia. E i ai le eseesega o le tou vaisalo ma le matou vaisalo. Ae sao lelei. Ae onosai ia. Onosai ia ma le tausala se i lua malaga mai i le faaiuga o le tausaga ona tausami lea o se lua vaisalo ma se lua kokoesi moni faa-Samoa. Malo faafetai, tautua mai le tatou galuega. Manuia ia faiva o lenei aso. Ia, manuia foi fuafuaga. Malo faafetai tele. O tatou fesootaiga i Samoa lenei taeao ma le aufaigaluega a le tatou Radio Samoa i Apia, le Afioga Galumalemana Tumanavao Tagavaia Tipi o Tagavaia. Ia faapena foi le Afioga Leuluailii o Tofiga Aisha Hooch. O le a tatou fesootai lava i polokalame faagasolo a le Radio Samoa lenei aso, ia aua foi le alo atu o le atunuu i lana faiga palota mo lenei aso Faraile.